Onoráre añár torfóttu ekkán request gorá zaibo onorár hañsé. E video onorá like goró, no goró, yián for aibó de. Age onorá zedún báiye e video funiba, beggúne share gorí di, hár uggwá Rohingyar hañsé foóñsan gorí onorá share goríba. Hotá inóre onorá bála gorí amol goríba, eklasor sáte funiba. Onorár bútore zodi añár kissú báiye dei faro otóba dei no faro, kissú báiye to support goró otóba support no goró, beggúnolla dorhar video message ibá. Zehetu añára ze hodin information añáráre government ottu hoór, intu añáráre hoibálla bóli añárálla foroz boinné. Amol goríba, amol goillé onorá faida hásil gorí faribá. Januarir 1 tarík 2021 sór mazé ítara cúru goríbo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja uggwá beci zoruri video loi aiccí, tuáñra video uwá skip no gorí baade fura sá video uwá saiba bóli añár torfóttu aros. Kiyólla hoilé aijja zibá niki añára Malaysia ma Zafor Ahmod buli hoó, zibá madam hoó de ibá group ibár uggwá member, Arif group ibár uggwá boro. Te bái, ibár torfóttu fura Rohingyare zedún hás gorí Malaysia mazé añára Rohingya así, fottí ekzonoré ibár torfóttu ekkán aros, ekkán nosiyot. Tarfore ziín niki aiyér de bosór ere Malaysia mazé añáráre ziín niki refugee así, taráre dotfar goríbo hoó de inor babote tura zankari. Bái, ibár torfóttu video gán mane fottí uggwá Rohingyare request goijjé ki fottí uggwá Rohingyar hañsé e video uwá share goríballa, fottí uggwá Rohingya e video uwá amol gorí funiballa buli hoi baade request goijjé video ibár mazé. Te añára video uwá fottí ekzone video uwá skip no gorí baade fura sá saiba buli añí aca gorí. Bái, añára video uwá skip no gorí video uwá fura sá sai baade fise añárar opinion añárar ki de yián añára one comment box or mazé hoiyum. Tai agottí añára video uwá fura sá funi zai beggúne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Age Allar cúkuriya. Ar zedún añár zuban abas buzó de báiyain ókkol asó, añárar Rohingya mozlum muhajirin ókkol, zeçé zeçé añár abas ibá onorá fúnor, fúniba, añár message ibá, video message ibá, onorá beggúnoré cúkuriya. Foila sátor mazé onoráre añár torfóttu ekkán request gorá zaibo onorár hañsé. E video uwá onorá like goró, no goró, yián for aibó de. Age onorá zedún báiye e video uwá funiba, beggúne share gorí di, hár uggwá Rohingyar hañsé foóñsan gorí onorá share goríba. Yián ekkán urgently añí onoráre ekkán message dir, onorár uggwá Rohingya bái añí. Añár nam óilde Zafor Ahmod Abdul Goni, añí óilam de uggwá meherumor zimmadar. Zibá uggwá meherum hoiyóre Malaysia mazé así, íbar zimmadar Zafor Ahmod. Te foila sátor mazé ó báiyain, añí onoráre ze hotágin hoiyum, hotá inóre onorá bála gorí amol goríba, eklasor sáte funiba. Onorár bútore zodi añár kissú báiye dei faro otóba dei no faro, kissú báiye to support goró otóba support no goró, beggúnolla dorhar video message ibá. Zehetu añára ze hodin information añáráre government ottu hoór, intu añáráre hoibálla bóli añárálla foroz boinné. Te ei hísafe onoráre añí ei video message ibá onorár hañsé foóñsair, hár uggwá Rohingyar hane hane cámme cámme zaiyóre fúniyóre amol goríba. Amol goillé onorá faida hásil gorí faribá. Ar zodi amol no goródde ói tákile Arkanot zeilla cántir sáte onorá tái no faro, moronor, moutor rastar mazé accíla, eçé yó añára onorá zará Malaysiat eilla ze decót así de, eçé yó añárálla honó ekkán cánti no óibo. Malaysiar mazé zará asó, tarálla bóli, ar aró oinno oinno decór mazé zará añára refugee life or mazé, refugee bouwar mazé zará así, beggúnoré hoó zar diba. Kiyólla añí uggwá ze Rohingya hísabe, Rohingyar uore honó ekkán uçí ailé, añáráttu yó gom no lage, añárár uore yó, añárár izzotor uore yó russán, añára zedin aijja eto bosór monto koumolla bóli, koumor future lla bóli mehénnot gorí aiyí de. Te mehénnot gorí eri honó ekkán develop, honó ekkán añárár future bodolibar time or mazé honó ekkán eilla Allar torfóttu óiye no hoi no fari, naki onor añára hodún attitude zoriya, añárar hodún sobor no tákonor zoriya, añárar uore ei Allaye entehal ókkol goré né, yiáno hoi no fari, mogor hár ekkán Allar torfóttu entehal gorér añáráre. Te añára ze ziyót así, ze decót así, e decór kanunoré foila sátor mazé respect gorá foribó. Yián óile ó báiyain, añár torfóttu onoráre aros gorír. Ar ze ziyót así, yar mazé honó ekkán problem óite tákile, eriyar maincór loi, onorá faille yiántu lori zaiyóre goi, arekkán zagar mazé zaiyóre fínda ói tákte óibo. Kiyólla public e zodi añárar uore ocánti ói zargoi óile government oddo añáráre rakí no faribó. Kiyólla government hoó de ibáre public e tulé de lama. Aijja añára onorá refugee ókkolor hálotor zoriya aijja UNHCR or udda, UNHCR or office ore close goríballa bóli e decór majority public ókkole eilla hoódde, lekédde, onorá social media mazé dehór. Kiyór zoriya? Onorá yián nize buzó. Aijja video ibá banaidde, kiyólla hoidde, ó báiyain. Añára onora edin minnot goríri, aijja decór mazé zulum háiyeri, aijja nizor maa boinainore rape gorér, aijja nizor zanore second hefazot nai de, ítalla onora aijja añára dec saijjí de. Aijja dec zinor mazé añáráre zaga diyé, dec zinor mazé añáráre bukot loiyeri, nizor uggúa insán hísabe, añárar uggúa insán hísabe, insaniyot hísabe zaga diyé, dec inot zodi añára zodi, añárar torfóttu ítara zodi añára zodi, añára uggúa mani hóraf de yían zodi añára deháidde ói tákile, Bormar military zalime ziyán hoiyé yían añára áte sóge saiyeri, tarare yían gorí der fán noónne. Faille meérbani sobor goríba. Soboror nema Allaye de. Tuñí asó de zaga yíanor mazé ede hítta koum ók, ze honíkiye tuáñr loi zodi no bonedde ói tákile tuáñre eilla honó ekkán burai báfedde ói tákile, burai goitté sadde ói tákile, yían to lori zagói, eçé Malaysiar mazé zaga ekkán no. Tuñí 100 furan ógoi, tarfore tuáñr uore zodi Allar torfóttu zodi emtehán aiyér ói tákile, tuñí zaga ziyánot asó yíanottu híjrot gorí, tuáñr to hámaha híjrot ói zagói. Eçé ar maincór loi onora fun giyasí noiddo. Ítara e decór citizen, e decór, e decítta. Ehón goto 2 din age mamela óiye de yían loiyeri házar házar maincé hoilla comment lekér, onora dekór, onora niz baze foródde asé, zará fori fare ítara. Eçé ar maincé video banaiyeri hoilla hotá ókkol añárar befare hoódde onora dekór. Tui ítalla hoidde báiyain, faille sobor goríba. Faille yíantu tuáñlla zodi ducmon foida ói tákile yíantu lori zaiba goi. Tarfore majority Rohingyalla faida óibo, tuñí zodi eilla hoijja no dódde ói tákile wafes tará loi. Añára hoi fari ze koum loiyeri hoijja óiye koum íba beggún hoilla de añára onora beggún hoi fare, tarforeyo tará e decítta. Añárattu taráre loiyeri giya gici dibálla eddur position or mazé nai. Ar honó ekkán eilla beci tuáñr uore effect gorér hoile tuñí eriyar iye second or mazé police station ot zai report goríba. Tuñí zodi eddur berani, uggúa maincóre maribálla berani hoile, tuñí report goitté gele tuáñttu dóra forer. Tuñí zaiyeri report goró, zanai rakó police station or mazé. Kanunor sáiya lo. Yá kanunor sáiya noóile tuñí, tuáñr kanun tuáñr átot loiyó, tuáñlla buli aró házaro Rohingyar uore naforoti óite fare, bou Rohingyare koumi nefaile andár goittá mari félaibo de tákibo, loi zaiyeri aza félaibo de tákibo. Ítalla eilla noóibolla buli cámme zedún Rohingya añára e bassán fúnor, meérbani beggúne añára Malaysiat táki, Malaysiar kanunore respect goríba, Malaysiar public zin asé, ínore beggúne hurmot goríba, respect goríba. Tarfore ítarar loi meérbani gorí, añí tuáñrattu aros gorír. Kiyólla ehón cámme Januarir mazé, 2021 Januarir mazé, 1st Januarir mazé, zedún refugee Malaysiar mazé asé, ítara beggúnore refugee ar asylum seeker, zará refugee bonibálla entezarot asé, tarare óite refugee ókkolore register goríbo hoór Malaysiar government or torfóttun. Añára zodi eilla goille yían policy bodoli zaibo, yían effect óibo añáralla. Kiyólla, añára eto bosór minnot gorídde, añárar fuainno eçé ekka elóm fori faribálla, ham horos gorí, duwa bát tuwa hái cánti sáte tái faribálla, bade zetodin añára Malaysiar mazé así, temporary r uore, simentarar uore, etodin zeto añára cánti sáte tái fari, cánti sáte ham gorí hái fari, añára zeto hospital mazé dabai gorí fari, añárar fuainno sune elóm gorí, toi ehón government or policy yían uore añárare modot goríbálla buli policy loiye. Yá zodi añára zodi e decítta maincór loi zodi fun giya dir hoile, gasa gisi hoile, ítarattú policy asé, yían bodoli zaiboi. Ó dode añárattu 11 raitta, 11 lati bara há foribo, bolo moton lati hátta foribo, ó dode sinta ocántiye, zará hodún innocent, honó ekkán ailif kulo no zadde, manúic ín uddá tuáñralla buli duk faibo, ínor zindigi uddá boba fiyaibo. Yíanolla buli meérbani añí tuáñrare aros dur gorídde, lamba gorí añí video ibá no hoi, baiththá gorí. Yíanor mazé tuáñrattu buzí zaibo hojja hotá ibá yían kiyólla añí hoidde. Kiyólla onoráre nosiyótor video ibá añí tuáñrare nosiyót gorídde. Añáráre hár department ottu contact gorí aiyér, baade e decór NGO ókkole, e decór parliament MP ókkole contact gorér, Zafor ibá kiyór mamala, in lekélla. Bout zone bout dilla text message lekédde asé WhatsApp or mazé, bout zone añáráre fúnor uore direct hotá hoi aiyér de, bout inle government manúic ókkole añárar loi dola ódde asé aiyér de, e mamala ziín soler inor befare. Ítalla tará añáráre zeddur message diyé nosiyót goríballa, eddur tuáñrare nosiyót gorír, manon no manon yían tuáñrar, baki gán uore honó ekkán mosiyót óile yían añáráre tuáñra bura no hoiyó, tuáñra nizere nize kenza gorá foribó, nizor kualor mazé nize duk rakíba, e time mazé honókiye kissú hoi no faribó. Añárar uddá tuáñra matibálla muk bondó gorí di felor. Sámne añára ya zendilla matir, tuáñralla, tuáñrar bála buralla, illa Arkanor mazé zulum gorí dilla, sámne añára mati faribálla rasta uddá no tákibo tuáñrar zoriya. Tolla hoidde báiyain, ekzone goríba, 10 báiye duk faibo. Arkanor mazé to uggúa oinno ducmon loiyóre añára honó uggúa tíyai no fari. Ducmonore dorai no, beggún jan mal beggún átot loiyóre, kissú doriyat moror goi, kissú kulot moror, kissú ejonor átot moror, kissú eçe detention camp or mazé moror. Tuñí jan basaibálla aiccó de, aijja jan basaibálla aiccó de, zudi tuáñr janore tuñí hefazot no, tuñí ar zonor janore zudi luksan goródde ói tákile, tuñí insaniyot óile né? Tuñí añáre insaniyot mani ehón UNHCR or uore uddá hoto boro boro dabba ókkol zar. UNHCR or uore uddá dabba zar de kiyólla, fuainne zodi hosúri goille bafmar uore aiyé. Toi UNHCR óilde ba refugee r bafma boinne. Toi añára refugee ókkole zodi honó ekkán eçe hosúri gorídde ói tákile, ín uddá dabba íba UNHCR or uore zargói. Ar óile zará community leader ókkol asé, tarár uore aiyé dabba. Ehón tuáñra dehór comment or mazé eçe añárar meherumor namor uddá dóri añár loi uddá féssi gorí hoto dilla comment ókkol lekér. Kiyólla, hár ekkán zagar mazé zaiyóre añára Rohingyalla buli genocide gorédde ínor befare eçe añára South Asia country r mazé dukkór halot así de, ín uore ze time mazé añára highlight gorí, ín uore sual zuab gorí. Toi yíanor mazé añárare maincé beci target gorér. Toi tolla hoidde báiyain, añárar yó tuáñra, añárar uzu ekká só, tuáñra yó cánti táibolla kucíc goró. Meherbani faille sobor goríba, ei decór maincór loi abar tuáñrare hoidde, ei decór maincór loi tuáñra fun giya gi noiddo. Ei decór kanunore respect goró, ei decór maincóre tuáñra respect goró, leza goró. Honó uggúa eriyar maincé zodi tuáñrare bura hoilé yíanor mazé yíanore asté gorí yíantu lori zaigói, ulda no hoiyó. Video lamba óile onora fúinno beggúne, meherbani ei video onora hár uggúa báiyainor Rohingyar sámne za foóñse fán. Toi meherbani government e ziyán aibóre 1 tarík January 2020, 2006 mazé ziyán añárare goríbolla sar, Allah ye óite fare tarare rahámot gorouk, hedayet douk. Ze yían goillé óite fare añárar maincóre ham horos gorí faribó, oto aziya 2 tarík parliament or mazé, ziba Subangor YB MP, ziba honorable íbaye sual abar goijjé. Toi NGO r, añára, onora zará NGO ókkol asé, tará íbare pressure zon, íba sual goijjé, sual yían dure zuab di aiccé. January r 1 tarík 2026 mazé ítara cúru goríbo register. Toi eçe refugee boinne ítarare goríbo, refugee no bonode ítarare goríbo, zará online register goijjé, tarare ódede daftar goríbo, register goríbo. Toi yían already officially aijja parliament or mazé hoiyé, aijja 2 tarík December 2025 or mazé aijja parliament or mazé hoiyé. Yían onora fúinno social media mazé faiyó, kiyé buzór, kiyé no buzór. Toi buzí no zanile mola hotá zane de, ítarattú fusár loiya, mogor añí buzái di tura guri onorare, añárare mani tinnán issue ítara register goríba, tinnán issue ítara añárare goríbo hoór, ek óilde fuain fonná fori fariban, dui lombor, hospital mazé dabai gorí fariban hom hossá loi, tin lombor, ham horos gorí eçe, ziín Barwan Peinor mazé añára así, eçe bútore añára ham horos gorí hái fariban, éilla mouka gorí dibo hoór. Te beggúne dua goró, Malaysiar maincólla, Malaysiar governmentolla, Malaysiar zobinolla. Te acá gorí onora zodi ar honikiyá zodi nizor egan ucá anódde táile meherbani Malaysiar mazé nuainno, bon goró tuáñra. Manúic anáani bon goró, tuáñrar ínor zoriya aró añárar ham ín deri ói zagói, aró manúic aát tákile ítarattú goittó sar yían goittó no goré. Toi eçé hodún manúic aijja 7 bosór, 8 bosór eçé ziyólor mazé foóñser, taráre eri dibolla ekkán policy loile ar hodún aiyé foóñse goi. Toi ítara ínoré abar delay gorí féle. Ítalla ínor zoriya eçé asé de manúic íno duk far, eçé kemor mazé ziyólot asé de manúic íno duk far. Te ítara yó duk no fán, tuáñra yó eçé zará asó, tuáñra yó ekkán opportunity fán, e government e opportunity ziyán dibo yían tuáñra hásil gorí farban, sobor goró. Eçé zará Bangladecót asó, ítara Bangladecót táko, refugee kemor mazé. Ar zará Thailandot asó, ítara Thailandot táko, eçé nuaiccó. Malaysiar meherbani. Añí tuáñrattú mana gorí, tuáñra Malaysiar mazé nuaiccó, aiyóre cánti no faiba. Yar sámne UNHCR uddá éilla new registration gorí no faribó de yían dahá zar, zodi government e zodi átot loiyó óile, eçé ar UNHCR e new registration ar gorí no faribó, beggín government or uore zaibói. E time mazé lot faiyó óile óde government e dóri eri bout dilla ari yu goríbo. Ítara iín gorónor mani óilde, mani refugee bec no banon dec yíanor mazé, main óilde. Ibá gorónor mani óilde register refugee ar eçé bec no boni nuaiyón, eddúror mazé ítara control goríbolla sar. Yían onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video uwá tuáñra fottí zon fura sai buli añí acá gorí. Te video uwár mazé beci kúb cúndor ekkán fura Rohingyalla buli Te ibá hono bana añára eçé así de, Malaysiar asé de maincólla no. Ibá fura duniyar mazé zedún rifuzi, añára rifuzi boni giyí goi, tará fottí ekzonolla video ibá ba ibá hoiyé de endilla amol gorí solon nan beci zoruri. Eçé mehen hotá óilde kiyán hoilé, añárattú zodi hono ekkán zagat táki den hoilé, zaga iyanor mazé zodi nizolla, nizoré zodi hono uggwá maincé zodi fosón no goré, nizoré zodi hono uggwá maincé annoccá goré endilla hoilé, añára zaga iyanottú lori arekkán zagar mazé zai fari no niya. Añáráre eçé Malaysiar mazé hókumotottú añáráre eddur ítara añáráre giya diyé de ki, añára ek zagattú arek zagat zai baade táki fari añára. Añáráre maincé sine de, nam loi sine de. Te nam loi sine hoilé fura koumor bútore zodi hono uggwá báiyainde zodi hono uggwá maincé zodi hosúr ekkán goijjé hoilé, ítara manúic íbar nam dóri no hoó, kiyá añára fura koumoré duniyai sine de, añárar nam, ziyán niki añára Rohingya hoó nam iyan loi sine de. Te ei hísafe ítara añárar hono uggwá báiyainde zodi hosúr goijjé hoilé nam, añára Rohingya hoó de nam iyan dóille fura duniyar mazé zedún añára koum así, koum ín beggún bazi zaigói. Te ei hísafe báiyain nizoré, nizor ijjot basa foribó, nizor koumor ijjot basa foribó. Ei hísafe hone arekkán kúcir hóbor ki, ziyán niki aiyér de bosór doftar gorí buli hoóren hoódde eçé, ziín niki eçé añára hóboror mazé oinno ziín añára hoggwá báiyainde hóbor hoóde hóboror mazé fúnilam de ki ziín kath asé, itaráre be doftar goríbo de, ziín kath nái itaráre doftar goríbo de, yián añí aijjó hoi no fari endilla hoi baade añára hóboror mazé fúinni de asé. Te kintu bái ibár torfóttu hoódde ki ziín UN or mazé register goijjé, rifuzi bonibálla, ya ki rifuzi kath dóribálla ziín register goijjé, itaráre yó doftar goríbo buli endilla hoór. Te itarálla ekkán positive hísafe ekkán bái ibár torfóttu endilla message diyé. Te video uwá eddur báiyain, tuáñra video uwá sai keén laiggé, gom laiggé hoilé comment box or mazé zanai hoi faribá. Ar ei video uwá fottí uggwá báiyaindor hañsé tuáñra share goríba buli añár torfóttu aros yián. Fottí uggwá báiyaindor hañsé ei video uwá añára hás gorí eçé asé de báiyaindor, fottí uggwá maincór hañsé ei video uwá zaban tuáñra share goijjó. Te báiyain eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.